Masak apa sih, perut sampai melilit begini ya? Kampret itu. Dari mana itu dia? Ya elah, siapa yang buang ranjau di sini? Elah, bener ini mah dah. Bukan pengubat taunya. Elah. Woi, Din, buset. Ngapain lu di sini? Nah, ketahuan kan? Lu buang ranjau di sini kan? Wah, gua laporin Pak RW lu. Ini namanya pencemaran lingkungan. Lu sembarangan aja lu nuduh orang, lu kampret lu. Lah buktiin lu ngapain dari sono lo? Lah, ini mah bebas-bebas aja. Gua biar kagak punya WC juga, gua pilih-pilih buang ranjaunya. Lagian ngapain gua di kebun yang kagak ada airnya? Itu lu dari sono ngapain? Gua tanya no. Itu kan tempat buang ranjau di sono. Ini gua perbuatan lu nih. Buktinya apa? Itu ranjau gua. Pusing deh. Aduh, kagak nahan gua. Aduh, nggak ada orang. Sini aja. Nih. Ranjau lu nih, gua apal banget baunya nih. Tuh, coba dah. Makan tuh ranjau gua. Si kampret emang lu, Cep, lu. Ngerjain orang mulu lu. Nggak lari lu. Kampret lu. Barang aja lu nuduh gua lu. Ah, gua laporin Pak RW lu. Ini namanya pencemaran lingkungan. Lu jangan, aduh, pinter banget lu muter bagian fakta lu ya. Apa? Apa lagi gua tadi?